Amado Dios, nuestro Padre Celestial, te damos gracias por la vida y la resurrección de nuestro Señor Jesucristo. Como seres humanos nos aferramos a la vida que conocemos, con sus afanes y luchas, enfermedades y muerte. Nos resulta difícil entender el concepto de eternidad cuando convivimos con la muerte en nuestra vida. Tu palabra nos dice que nuestro Señor Jesucristo es la resurrección y la vida. El que cree en Él vivirá aunque muera. Y todo el que vive y cree en Jesús no morirá, sino que tendrá vida eterna. Dios, tú eres el Señor de todo lo visible e invisible. Solo tú tienes poder sobre la vida y la muerte. Ayúdanos a aumentar nuestra fe por medio de tu Espíritu Santo, a no tener temor, porque solo tú puedes hacer todas las cosas y tienes el designio de nuestro tiempo. Señor, te rogamos que nos des la fe para creer en ti. Ayúdanos a vivir por fe, creyendo todo lo que dicen tus preciosas promesas para nuestra vida y la vida de nuestros seres queridos. En el nombre de Cristo Jesús. Amén.